Сербия у акцийним плану за поглавє 23 за приступанє ґу Европскей униї прилапела числени обовязки у вязи зоз вименками постояцих законох и других предписаньох з котрима ушарене положенє националних меншинох. У контексту вименки Уставу и законских ришеньох котри гуторя о меншинских правох було слова о перших 15 рокох иснованя националних совитох, дзе ше зявели проблеми и цо би требало пременїц. После виборох националних совитох, так як же ше вибераю на политичних виберанкох, прейґ политичних странкох, як за даяку локалну самоуправу, а то зоз другого боку нє цалком у складзе зоз тим же национални совити треба же би ше старали о културних правох, цо значи образованю, информованю, култури и урядовим хаснованю язика. То значи же маме политични елити котри входза до националних совитох, а маме вше менєй културней елити котра зоз другого боку, як наука указує, охранює меншину. Професор Тамаш Корхец гварел же совити националних меншинох у першей хвильки настали под впливом меншинских странкох, а у медзичаше постали место за политични зраженя, цо треба пременїц. Як предносци їх снованя, Корхец визначел же держава достала леґитимного партнера за розгварки.